Dzawzaq deuq-or, iqnan aqdui yadzaw garkawv deuq-anr tiqkawv lof-aer dzawghae nyani, sanqdur hawr-eu bof-eu sheuqghaq laeqhmq taq-awq. Arbar heu-anr haw-awr aqcawq deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer like and share janr-awr cawba naeq-awq. Yawqha dawqpae jawr-eu lafyur navgaq maqjav-eu deuq khawf dzawgeuf nya paq-aer, par maeqhu naeq nyani laejae-awq. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw 37-anr dzaw ma. Arbar heugar hawsher. Aqjeq arbar mawrlar nya-a. Tsawrhaq jir ghawqmyani jawr nga lawq, hawq jir dzaqluf ghardur, taqnyir paw jir aqbur jir tiq ghaq jawr ghardur aqjeq garkawv aer maqsiq nga lawq. Saqlaqma tiqpov gui maeq ma de, yawmuiq narhaq taq yawq. Ardan paeq-eu nymr-anr ciqdui hawqshar sharlar-euq mae. Ardan nae irkanr sheuq ur-awr hawq bidzaq-euq gar burbi mawr ngae, ciqdui-anr hawq bidzaq-euq nga laer nuima paer-eu mae. Saqlaq ghawq armuiq oedov-awr aer-eu, Ciqdui-anr nuidav taqdav. Ciqdui nargawr yawawr laf-aer maqnyawq lar nya-a. Kuirnoer lafnoer maqtsof gar taef-aer taqhaw. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer khar ghaenya-eu cawba naeq-awq. Ardan nae janr-eu tsaq mae. Ciqdui-anr nuidav taqdav. Or, aqjeq garkawv aer lawr nya aqbur aqli deuq-or. Aerlawq, ciqdui bae sheuq-anr ha nae hawq bidzaq nga laer aqbur bi-eq guv nga jer, nuima paer nga jer lawq-aer mae, saqlaq ghawq aer maeqnaeq nga lawq. Ciqdui nargawr-aq yawawr lar nyawq lar jeq maqngeur-a jer mae aqduimaf. Ghawqshaq gaq naeq-eu mae laer nyir-eu tsawrhaq deuq aqduimaf ghawqshaq gaq naeq-eu mae laer maeqnaeq garkawv deuq pyeuf nga lawq. Saqlaqma tiqpov par gui maeqnaeq ma, yawmuiq narhaq taq yawq. Ardan paeq-eu nymr-anr ciqdui hawqshar sharlar-euq mae. Ardan nae irkanr sheuq ur-awr hawq bidzaq-euq gar burbi mawr ngae, ciqdui-anr hawq bidzaq-euq nga laer nuima paer-eu mae. Saqlaq ghawq armuiq oedov-awr aer-eu, Ciqdui-anr nuidav taqdav. Ciqdui nargawr yawawr laf-aer maqnyawq lar nya-a. Kuirnoer lafnoer maqtsof gar taef-aer taqhaw. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer khar ghaenya-eu cawba naeq-awq. Ardan nae janr-eu tsaq mae. Ciqdui-anr nuidav taqdav. Aqbur aqli deuq-or, iqnan aqdui yadzaw sanqbof-aq, yui heumawr pyeuf mae lawq. Ghaq yui yawhuiq bof pyeuf mae. Ghaq yui yawnyir bof pyeuf mae. Iqnan yadzaw-eu dawqtsuif uqdzan-aq, ciqdui-anr nuidav taqdav laer mae. Dawq uqdzan-aq, ciqdui laer mae. Ciqdui-anr nuidav taqdav. Ciqdui, ciq, ci, i, i, ci, ciq, ciqdui, ciqdui-anr nuidav taqdav. Nymrpav banqkeuv lafkhoer-anr sanqbof deuq aqduimaf guidzaw ma, saqlaqma gui gar yawmuiq par tiqpov narhaq yawq. Ciqdui, ciq, ci, i, i, ci, ciq, ciqdui, i, lui, luir, cir luir, i, nyi, nyiq, nyiq iq. Nymrpav saqlaqma narhaq guicawq yawq, banqkeuv yawzaq kanr jeqhu guidzaw ma. Ciqdui, ciq, ci, i, i, ci, ciq, ciqdui. Nymrpav banqkeuv yawhuiq keuv-anr narhaq pov par guicawq yawq. I, ci, ciq, ciqdui, i, lui, luir, cir luir, i, nyi, nyiq, nyiq iq, nyiq iq, nyiq, nyi, i, cir luir, luir, lui, i, ciqdui, ciq, ci, i. Nymrpav aqbur aqli deuq yawqha gui nya nar ngae keuvni ghawqmya pov guidzaw yawq. Iqnan yadzaw dawqgardanr-aq, taef-aer laer mae. Aqbur aqli deuq-or, taef-aer laer-awr sher. Taef-aer. Heudaq dzawzaq deuq yagui garkawv deuq pyeuf mae. Mirnae aqbur aqli deuq nuima lafkhoer nae ciqcurni guihaw yawq. Nymrpaq tersar guirdov guirdov-aq zaza laer gui haw. Nymrpaq saqlaqma nae tiqkawv lof gui haw ma. Pu tiq pu-anr smrmuiq aqda tiq ghaq jawr-euq nga jeq. Yawqha-euq gharduq taef-aer sharnoeq-eu uqtaf, irshaq zaqdeuq-anr maqhaw nar-a jeq. Tserpyur tiq paeq taef-aer khawf maqpaeq parnaeq mawf-a jeq. Tiqnan-aq, pyur pi-awr pupu dzer ghofle luf ngae, tanrjoe bijoe-euq nga jeq. Cawba le-awq laer gursaef lef khawf, tiq ghaq-iq maqcawba naeq le-a jeq. Tiq ghaq taef-aer shaqshaq-aer shir-euq nga jeq. Nymrpaq aqbur aqli nawmaf deuq taef tiqpov yawqbar par gui haw yawq. Iqnan aqduimaf sanqbof bofdzaw gar mrdzaw ma lawq. Ardanqbae lafkhoer iqnan yadzaw oe heumawr aqjox bof nga laer bofdzaw ma lawq. Oe yawhuiq bof-aq heulof bof mae. Oe yawnyir bof-aq heulof bof mae. Lawq, pawjae sanqbof heudeuq khawf yawmuiq par bofdzaw guidzaw yawq. Ciqdui, cirluir, cirdui, hawpu duidui. Maeqpaw tiq mq nar-iq, biftaq-euq sanqbof ghoeq mawr yur-awr maqbof jir ni jav-eu gar bof-anr-awq laer taq mae lawq. Garlaf taqpaw sanqbof ghoeq mawr bifnaeq taq-euq mae. Gardawq caev khof ghoeq caev jav mae. Aqgeu hmq tsaqler nga laer aqbur aqli deuq laejae-awr nae, yawqha jeqhu janr haw yawq. Jirnar saqlaqma nae tiqpov par janr haw ma lawq. Arlo paeqzaq-eu nymr-anr ciqdui hawqshar sharlar-euq nga. Artuq aqha maf nyiq uiq duq-ir-euq mae. Khoerpaw baq-anr cirdui bawbaw-aer shaqtae tae mir-a. Ardov huiq tiqpov nav cirluir baw mae. Aqlizaq mircif irshuir shuir anr-euq nga. Uqcif paw nyoqceq boeqshuir zawdov lar nar, ardzaeq-aer baeflaf nya-aer lawq. Hawpu duiduiq naqbae tsof gar dur mae. Cirboeq lor yov-aq, aqnymr-anr dur mae. Jawrlav dovle nar, uqcif paw danrdui manrlar mae. Aqbur aqli deuq nae janr khawf tsaqtsaq ni tsaq taef laer saqma jan ma lawq. Gar saqsaq janr dzaw tiq hmq nar-aer, lafov paw biftaq-euq dawqdeuq-anr dawqcaev bof-awr laer naeqtaq mae-aer lawq. Bofmaeq taq-euq gar haw-awr bof-awr jir-eu gar, yawjeq maeqjeq tiq hmq bofmaeq taq-euq mae-aer lawq. Cirluir laer bofmaeq taq-euq mae. Heugar, arbo cirluir maqbaw nya laer taq nga lawq. Heugar lafov paw jir ghawqmya hmq biftaq mae. Irshuir, nyiq uiq, danrdui, nyoqceq boeqshuir laer-euq heudeuq khawf nae dawqcaev bof-awr lawq. Aqbur aqli deuq laejae nae bof-awr nae saqlaqma bi haw laf nya taef-a. Heudeuq janr jir ngaejawr, iqnan uqshoe ba saqlaqma nae gui yaf garkawv gar tiqpov par gawr nae iqnan ya dzaw 37 dzaw arsaq saq yaf ma lawq. Ardan paeq-eu nymr-anr ciqdui hawqshar sharlar-euq mae. Ardan nae irkanr sheuq ur-awr hawq bidzaq-euq gar, burbi mawr ngae, coeqdoer-anr hawq bidzaq-euq nga laer nuima paer-eu mae. Saqlaq ghawq armuiq oedov-awr aer-eu, Coeqdoer-anr nuidav taqdav. Coeqdoer nargawr yawawr laf-aer maqnyawq lar nya-a. Kuirnoer lafnoer maqtsof gar taef-aer taqhaw. Ghawqshaq gaq-eu lafkhoer khar ghaenya-eu cawba naeq-awq. Ardanq nae janr-euq tsaq mae. Coeqdoer-anr nuidav taqdav. Iqnan yadzaw-eu garkawv-aq heumya taef ma. Maeqhu paw yadzaw-eu garkawv yawhmq yawf dzawr ngae partanq dzoer taef-a. Yawqha navluf guiqlanq huiq ma.